Matjhaba jolo ka ha e se ile leano la Pobotata re ha re qeta ho etsa thapelo eo e re pele ke qala ditaba tsa ka le lona nke ke kope matla bukeng ya dibuka e leng lentswe la Modimo mona e re ke a ka molao le ka ho loka o se ke wa nnela batubi ba ka o emele mohlanka wa hao ho mmoloka ba ikakasi ba se ke ba ntuba mahlo a ka a idiballa poloko ya hao le pallo e lokileng ya hao o etse ho mohlanka wa hao ka mohau wa hao o nthute dikomelo tsa hao ke mohlanka wa hao o mphe kutlwisiso ke tle ke tsebe dikeletso tsa hao ka ho bala mantswe ana ke hlakola boikaketsi bo re bang le bona boradipolotiki ho bua ditaba hobane re sebeletsa hore re tle re fumane divoutu kapa re tle re ratwe ho feta ba bang ha se taba ya hore na ho ratwa mang ke taba ya hore na pholo ya setjhaba e eme kae mme pholo ya setjhaba e tswa dipelong tsa setjhaba seo hore na sona se rata ho phela jwang na setjhaba sa Basotho le tiile le batla ho phela ka kgotso na setjhaba sa Basotho le tiile le batla ho phela ka boiketlo na setjhaba sa Basotho le batla naha ya lona e tswe lenaneng la matjhaba le reng Lesotho ke naha e nngwe e futsanehileng ho feta tsohle tse teng lefatsheng na bomme le bontate bahlankana le barwetsana le tiile le re Lesotho e be nako eo motho wa mme ha phirimeletswe a ne a iketse ditabeng tsa kereke kapa a itjhakeletse metswalle ya hae a tla se ka kgaoletswa tseleng moo a betwa ke banna ba sa itekanelang hobane monna a betang ke a hlapanya a itekanela na le re diketsahalo tse re tla di hlola ha re ke ra hlaga lebisa molaetsa lehodimo hore oe Modimo re hauhele ditaba tsena tse tsalang ka hare ho naha ena tsa hore ho kene ho tsuwe manga kene a tswe ha o phuphuletsa hela ho kena ho tsuwa molato keng lesole le itse le la etsa tjena la re ha le batleng eo la montsha ka hare ho naha e ka ba taba ye ya batho ba iphileng matla ba re ba patalang ka dikgafa tsa rona ba re ba beile mosebetsing ono o ko hlomphang haholo ebile ke e monna Lesotho mona eo nako eo mmuso wa ka nako eo wa BNP o ne o qala PMU ke le e mong wa bangodi ba baholo ba mmuso ka nako eo pusong ya Morena Lebua ha o thewa PMU mme re le bangodi ba baholo ba mmuso re ne re tlatse tlhahiso eo ya cabinet ya hae ra e tjhaella monwana e le hore taba eo e entswe ka molao ebile e na le mabaka e ne e se ho hore e tle re ha motho e mong a na le ditabatabelo tsa hae ebe o mathela ho masole o mathela ho maponesa o mathela ho mautlwela ho a buelella ka ditabatabelo tsa hae botlokotsebe bo jwalo bo ka nna ba teng ho ngwana motho ho tshosa ke a o fumana hore botlokotsebe bono ho na le ditsebe tse bo mamelang tsamaisong ya mafaphana a bohlokwa pusong ya setjhaba sena sa Lesotho le pusong ya setjhaba sefe kapa sefe re tlilo tjhaisa mona e se e le mantsibohi mme ho na le bomme ba tlo tsamaya ba ya hole haeba re ne re sena seponisa se hlwahlwa kapa re sena sona jole ba ile ho kgaoletswa ditseleng moo ho thwe ke naha ya mofuta ofe eo rona nna le banna ba ke sebetsang le bona
re phatlalatsa ka pele ho lona moo ho hore motho ya tla fumanwa a le molato wa ho beta mosadi re lo nyolla kotlo molao re molao ona o tlama jaje ona le melao eo jaje e tlangwang hore o se ka ba hlola ka tlase ho moedi ona motho ya jwalo a tloswe ho rona a o dula ka tjhankaneng ka mane a shwelle hona ka teng hobane hana le tokelo ya ho phela le batho ba bang hobane ke phoofolo diphoofolo di teng tse hlaha tse itulelang kwana ke re ntjanyana ya itlhompha ho feta monna ya betang nka mpa ka ba le ntjanyana ka tlung ya ka hoba le ho ba le setswalle le motho ya betang bomme taba ena ke e bua ka matla hobane ke re rona re le batho ba kopaneng mme re kopane ka tsela e latelang re kopanetse puso ya Pakadi Town Sisili e maharenyaneng hona jwale re kopanetse le AD ya Ntate Monyane Moleleki BNP e teletsweng pele ke Morena Tisile Marsibane le RCL e teletsweng ke Mekeke Rantsho hona le ba bang ba kutlwanyeka ba ntse ba inana hore na ba tla kapa bana bona re se re hlile re sebetsa mmoho ka kotloloho mme taba ena ke hlile ke etisa hore batho bao kopano ya rona e tla etsa hore re fedise kopano ya Pakadi Town Sisili le Mthenjwa Metsing mme kopano eo e tla atleha hobane batho ba eteletseng pele leng rona ha re etse ntho re sa bone monyetla wa hore e tla atleha le re kgolwe le re tshepe fela tshepo ya rona e itshetleile hodima tshehetso ya lona ka sebopeo sena seo ke le bonang ka sona mantsibueng a kajeno mme taba ena ke ho hloka boiphihlelo ke utlwa puo mona e o tweng a o tinyana o teng wa setlokotsebe tje e o tweng ke qoqo ke le tona ke a kgolwa pusong ena e fellwang ke nako la diphatlalatso ho thu kwetse seyalemoya sa PC o kwetse seyalemoya se mona sa mme ya tlwaelehileng ka hore ke mme Puseletso sa PC ke iputsa nnete botebong ba pelo ya ka hore na re le setjhaba re le tje ditaba tsa rona tsa dintho tseo re di ratang re se re ka di amua ke ko taba re se re di amua boitseki ha se ho nka marumo le dikwakwa boitseki ke ho vouta ka nepo boitseki ke ho voutela batho ba tla thiba hore ha ba le pusong ho se ke hwa etsahala diketsahalo tsa mofuta ono o jwalo ke re hona le ofisi eo ke neng ke bule nako eo ke neng ke ntse ke busamane kopanetse kopanelo le bana ba seng ke ba boletse taba jwalo ka ha ho etswa ke ditona kgolo kaofela ke bulela mohatsaka mme Maesa Thabane ofisi mo mme ofisi o ka re ofisi nyena o bone bana ka hara naha ena kaofela ba tsietsing ya bokgutsana le ho hloka tlhokomelo hobane mohlomong bomma bona e le bomme ba sa nyalwang kapa e le bomme ba seng e le bahlolohadi jwalo a ba re potoloha naha ena re etsa lenaneo le ha Ntate Mosidi a keta ho nka puso fela a kwala ofisinyana hii jwale ke ipotsa beng ba batho ba nono ba ne ntse ba hlokomelwa hore na
ba hlokometse phapang pakeng tsa hona le hono hwane hwa maoba ho nna ke ho kgothaletsang le hona hwa moneno wa heso ho kutlwang e ka re yena o tena a bitsa dikgetho tje e le hore ditaba tseo ha di sa etsahala ka mokgwa o rona re neng re di etsa ka teng. Mme ke sa boetse ke le kopa hape hore le kokote dipelong tsa lona. Ha o qeta ha o le mokatoliki o etse pontsho ya sefapano hore Modimo a o thusa. Ha o le moprotestanta o etse ntata rona maodimo o e bue bo e fihla qetellong hore Modimo a o thusa. O go o pholose wena, o pholose baahisani ba hao, o pholose setjhaba sa heno sa Lesotho hore o ke o kgethwe batho pusong ba tla baballa taba ena. Hona le banna le basadi bao re ileng ka ba le bona ka mane ka parlamenteng, mme ba keneng ke ra batho bana ba tshepaetse a ko ba shebeng ka mohau dibakeng tse ding ke a leboha ke a bona ho etsahetse jwalo, tse ding e ka nna ba wa etsahala jwalo ke ka moo bophelo boleng ka teng. Ditaba tsena kaofela tseo ke di behang mona ke di beha hobane dikgetho ke tseo tjhaba sa heso, mme le sekebe la kgathala matla le tlohe le pheile masheleshele, le tlohe le nkile mofao wa papa e tshweu ya pone, wa papa ya mabele le qebekwane ntho le nngwe o bonke le dijelello. Bolotsana bo etsuwang mono mohla letsatsi la dikgetho ke hobane ha le qeta ho kgetha le a tsamaya le ya hae, batho bana ba sala ba tjhentjha dipalo, lekgolo le fetoha sekete ka ho kenya noto ka nqane. Ke re le seke la tsamaya le dule mono le tjhentjhane hobane a ke re le tla kgathala fela le sekebe la ba siyo ho fihlela sephetho se phatlaladitswe. Ho na le sephetho se seng se palamiswang difofane, mme di palamiswa difofane tsa sesole e ka ka lona teng moo botoutu bo ba teng ka hara sefofane ka bono, e be ngwana ka hara sefofane ka moo di fihla isimano so na le botoutu bo hlaileng ka hara sefofane. He kgale re thetswa ke bana ba malapa a mang ha re ke re itsekeng o itseka se o tlhalakanya o iqeka ko sebedisa kelello ena ya hao molemong wa hao le ditabatabelo tsa hao. Ho itseka ke o tshwarana ka matsoho le ba o dumellanang le bona. Tlohella makobotata ho sebana le ho balollana, tlohellang ho buana hampe, hobane jwale taba ena e nyehlisa taba ya dipalo tsena e ya di theola. Dipalo tsena ha di na thuso ha ele tsa batho ba sa kopanang ka dipelo le ka dikelello, ke phetso fela ena e ka pele ho mahloaka. Ha ba di dutse mo le ntse le supana ka menwana le ntse le sokelana mpolelle nnete ke iphomolele le nkutlwa hantle ke re le ntumelle ke iphomolele ha eba le ntse le dutse mo ka dipelo tse makwebeta o le kobotata o le kobeta go le kobotata le leng a ka nnete ena yona taba ke ema mona ka matla hohle a Modimo a mphileng ona ho etshela ka mathe, ke tshela ka mathe ka botio bohle, mme nkekebe ka ba ha eba neng ke le motho ya latelang tumelo, ha eba ke le motho ya latelang tumelo nkebe ka bua taba ena ya ba kae ke ntse ke itjhebisa kwana kae ke itjhebisa kwana. Ehlile ha re ke re tsitseng sale re ke re etseng seo kobotata e leng sona, re ke re lwantsheng tlala ena e ka hara Lesotho, re lwantsheng taba ya hore parlamente e ke yang ka batho ba lekgolo e nka a le mong lebatoweng. Ha re qeta ho kgetha lebatoweng re ho tswa mang ya tsileng eo a seka a sheba bane ba kankane a ba swenyetsa o ba hlotse ha ba hlola o kgethuwe ke bongata bo fetang bo kgethileng bana ba bang.
ke boetse ke pheta go la no go kopanya dipalo tsa bano tla fuma one di ka nna tsa hlola enwa ya reng yena ke yena ya betere ha hona motho ya betere na bia mane ke kgethuwe hape ha ke ya kgetwa bane ke le betere of tamang ka pama ke kgethuwe bane bane ba lakaditse hore ba ke ba boele bande ba tswele pele go sebetsa le nna ke le mokgetho wa bona mme ha ke fitla mane ke le mokgetho wa bona ha ke fitla mono ha eba hona le batho ba bang ba le bona mabitso a bona a hlahang re ema kaofela ka ntle ka mono re emela go setjhaba se re bitse selemong sena ka mokgoile a mmakatsa o lokile ka fumana hore bano ba heso ba kgothaleditse motho a le mong fela e le nna le sitwa ke go kopitsa mehlala ya mofuta o mo bokobotata bo sa etseng hore e tere mohladi kgetho go bona le dikgohlano a ga makobotata le utlwile go ntho ya dikgohlano tse ka ga mabatwana ke iphithile hangata ha kae ha ke le a tseba ke motho a ka buang tsharele ka o fela ntse di buang ntho tse fapaneng ka o fela tsatsing lena ke dutse hodima ena hobane le fula rona ke mohono di thehellano le ditaba tse sa nepahalang tse tswang ka hara rona re le makobo tata ke re taba e sehloho go feta tsohle eo ke e behang mona gobane ebile ha ke sa tla ba le diboka tse ding pele o di kgetho ke tabe se ke tlola molao ke re taba ena ke e beha mona mo le bokaneng ka sebopego sena mme ke tseba hore ke bua le makobo tata a mangata bona bo tshosang hore ditaba tsena le dingole dipelong le dikelellong tsa lona hobane ha le ka laetsa jwalo mabatoweng ana a 80 le tla fumana mabatowa a fetang 60 kapa le a fetang 70 re ba tswepelele wanenyana mme taba eo ke re taba eo ke taba e tla etsahala e matsohong a lona mono selemo sena sona ke selemo sa kobo tata ntatemogolo le jone kele ha e sumane o na re ngwanaka o ska ikgathatsa ha o le matshwenyehong modimo ya ka rei le wena letsatsi le ha o le tla tjhabala hore le wena modimo a o tjhakele ke bona ya ka selemong sena o e batho ba eso ha e ke be le lona makobo tata modimo o le tjhaketse mme ha le tjhaketse le mo amoela ka dipelo tse buleileng goba ha le ka la ka dipelo tse makobeta modimo o tla baleng nenga nna ka bua letshehare lena ka o fela ke utlwa ka ke sa beile mme ke batla go le lokolla he mme ho le lokolleng ha lona ke boele ke phete hore re na le selekaneng AD re na le selekane BNP re na le selekane RCL mme ha e ba tumellano eno e ntse e tla bolokeha re itse e tlebe morena Thesile ha habo ebe ntate Moleleki ha habo ebe mmeke ke Rantsho ha habo ebe Motswae Thabane ha habo ba bang re ikgethele ka bolokolohi ke re tholojwa mme taba eo ha se taelo ke kopo ke a fosa mpeno ke kopo taelo la tshaba